Urang kedadi api oge sanes kumanggungan rumaos kirang diikat Zakam eling kana diri Tarabihan nu maradeka Tarabihan nu maradeka yo urang kedah di api. Mun lepat silidang dosa sangkan janten sangkan janten seuyun. Terabiang kawoman sing jadi sabilulungan. Janji zanyama orang kurang bibita orang ukur bibita. Sugan tema nyeri orang kieu nasi diri. Kunaon selira pundung teslami tepung di antosan siang wengi ayeuna. Kunaon salira pundung tos lami henteu patepung, tos lami henteu patepung. Kumaha atuh kumaha, oyong panggih ka anjeunna geuningan, oyong panggih ka anjeunna. Kunaon kunaon silih antosan, selira kuda diapi, salira kuda diapi. Ini kacarita di mana negara Astina, yaitu Langlang Buana yang sudah masuk di mana keraton negara Astina. Raja Duryodhana pun sedang bingung bagaimana caranya supaya jangan sampai jadi raja di negara Astina laya. Sinatria Sinatria Teja Sulaksana anyar katur. Anyar baru kelihatan diri sampean siapa gelar punya nama Sinatria. Kaulah ini Langlang Buana. Langlang Buana itu utusan mana, dari mana tujuannya, mau apa bisa masuk di mana keraton negara Astinalaya. Iya. Kaulah ini Langlang Buana, jauh dari Simbar Pelawang. Tujuan kaulah datang ke negara Astina, masuk di mana negara Astina. Tadi sudah dikatakan adanya kependita Kumayana. Kaulah bakal jadi raja di negara Astina. Langlang Buana, kaulah Langlang Buana. Apa sampean tidak mengerti adanya diri kaulah ini selaku raja di negara Astinalaya? Sekalian sampean mau jadi raja, tidak peduli diri kaulah. Dikasih kaulah duduk jadi raja di tata kerajaan negara Astina. Tidak dikasih pun kaulah bakal singkirkan adanya raja di negara Astina. Nih tidak dikasih, saya pungkal batang leher adanya raja di negara Astina. Mundur apa tidak? Mundur selamat. Tidak mundur, jangan arif sampean diri sampean bisa hidup di alam jagat pewayangan. Hayo, mundur selamat, tidak mundur nih bakal caya punggal batang leher sampean. Kaulah yang bakal jadi raja di negara Astina. Paman, paman pendeta Sokalim. Ajau, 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 ajau ger. Bagaimana ini adanya Langlang Buana ngancam diri kaula, kaula kalau tidak bu ngeluar dari tata kerajaan kaula bakal dibunuh mati. Ger, mang nggak bisa ngomong apa-apa. Kan tadi Mang teh sudah mengatakan pasrah. Pasrah kalau sampai adanya langlang buana masuk. Biasa ini namanya langlang buana, kita nggak tahu ada satu anak muda sinatria gagah sakti pinter mandraguna. Sekarang pengen jadi raja. Ya kalau mau selamat ya kita angger mesti keluar. Kalau nggak mau selamat ya udah. Taruhannya teh nyawa, ger. Paman, paman penista sokalima paman Duna. Ini kaulah bagaimana pendapat paman? Lebih baik pak keluar, ger. Nanti juga ada yang lebih pintar dari Langlang Buana. Pasti ada balasan. Coba paman mundur. Iya. Yeah. Langlang Buana, Langlang Buana. Yeay. Ini kaulah mesti mundur. Sampean mesti keluar. Keluar sekarang. Pendita Kombayana yang kaulah bakal jadikan pati diri kaulah. Bakal akan jadi bupati di kaulah. Sampean keluar. Kaulah yang jadi raja di negara Astina. Ini kacarita Raja Duryudana yang rasa takut adanya kelanglang buana keluar dari mana keraton negara Astina, ngelilir Duryudana, Raja Duryudana keluar dari mana keraton Astinalaya. Iya Astinalaya. Paman, paman pendita Sokalima. Sinuhun ger. Sekarang adanya paman selaku bupati di kaula. Jalankan tugas dari diri kaula. Apa yang dijalankan Langlang Buana? Turut, selamat. Tidak turut, siap-siap bakal dibunuh mati ke diri kaula. Turut mua. Ya nurut dah, nurut. Kalau nggak nurut mah kapal mau mati ini, mati. Nurut, nurut karena nurut, karena mau nurut. Sekarang kalau memang nurut ke diri kaula, satu, sampean harus datang ke negara Amarta. Maksudnya apa mau ke negara Amarta? Kasih tahu orang-orang di negara Amarta. Satu, Dharma Kusuma, Arya Bima, Arjuna, Nakula, Sadewa. Kasih tahu di negara Astina sudah ada raja yang baru. Raja yang dilama disingkirkan ke diri kau Langlang Buana. Ajau, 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 ajau. Atuh teh jadi lieur kieu nya. Sanggup. Sanggup. Ya, kalau memang sanggup jangan pakai lama-lama. Datang ke negara Amarta. Kasih tahu. Di negara Astina raja nih kaula Langlang Buana. Raja yang lama disingkirkan ke diri kaula Langlang Buana. Sekarang berangkat sama bupati-bupati. Siap. Kalau memang siap, ayo berangkat. Ini cerita Kombayana yang sudah ditugaskan raja yang baru Langlang Buana. Sedangkan Raja Duryudana disingkirkan keluar dari tata kerajaan Astinalaya. Berangkat penindak Kumbayana bakal kasih tahu ke negara Amartapura. Mang bakal kasih tahu Langlang Buana ada raja yang baru di negara Astina. Selamat tinggal. Ucap ketunda lampan kacarita semundur pendita Kumbayana kacarita di mana negara Amartapura para pendawa dan Makusuma Arya Bima Nakula maupun Arjuna. Kakang Darmaji, kaula Arya Bima, kunjukkan datang kaula di mana keraton Amarta. Adanya diri kaula tidak bisa cokok di tapak pewayangan. Katarima Kakang Arya Bima, katarima Arya Bima. Pemuda serang pemudi no ayah berjuang pemuka Gusti Yang Widi no ayah di perjuangan. Kumadi sadana kumadi sadana ngelik-ngelik di mati kumadi mah kumadi rasano hayang kumadi rasano hayang jerik sajeroning ati daun. Lain-lain daun maui lenca barang di tawuran lain-lain lain-lain bagja api lain-lain bagja api. Gadang di Bangeran. Wayang tepiraku wayang wayang tepiraku wayang tadi kupekuacan tadi aku aja. Wiraku ayang ayang teh piraku kayang tadi aku aja. Pelesira seria klayung mapai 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 pamandian pelesir seria klayung mapai mapai pemandian. Wamandian Pamuda sareng pamudi nu aya diperjuang Pamoga Gusti Yang Widi no aya di perwirang. Sareng mangde ngalacikur sisi gawir mika simikade dengan saukur dina biuy. Ragisa bela di Banjar Ragisa bela di Banjar diramatkan dua nama Pamugi Pamugi Gusti Ginanjar nyalametkeun sadayana geuningan nyalametkeun sadayana. Beli percuma upami mah upami dipangnyerikeun. Dharma Kusuma Ratu Adil Pramudita ya Dharma Kusuma Dharma Kusuma Ratu Adil Pramudita. Dharma Kusuma bikin perkumpulan di mana negara Amarta sebab perpati-pati panengah Pendawa Arjuna Nakula Sadewa Arya Bima. Adapun Arjuna, iya Arjuna Ratiatul Dharma Kusuma. Kecerita di mana negara Amartapura, yaitu di negara Pendawa. Dharma Kusuma panggil Arjuna Arya Bima Nakula Sadewa di mana negara Amartapura. Sabak pangabika Dharma Kusuma Pupuma Rai Jenaka penengah Pendawa Depati Arjuna kaulanun kakang kunjukkan datang kaula ini adanya kaula Depati Arjuna penengah Pendawa di mana negara Amarta kakang Dharma Kusuma katrima Rai Jenaka kakang Rai.